Итак, последний день на Родосе. Едем в сам Родос. Погода круто изменилась. Все стало очень красиво затянуто. И, наверное, будет ливень. Свободными ветрами между строк мы теряем контроль. Я разгоняю волны в океане твоих милых глаз. Ты скромную улыбку свою от меня прошу не скрой. Моя родная Лейлалу, неземная Лейлалу. Зачем мне нужен мир, в котором нету места для нас? Мне нужен мир, в котором кроме нас нету никого. Если ты не рядом, все вокруг меняет окрас. Моя родная Лейлалу, неземная Лейлалу. Шелковое платье цвета алого заката дарит мне мотивы, что поет моя душа. Сердце пишет строки, посылая к черту разум, напевая день за днем, неземная Лейлалу. Мы оставим наши чувства далеко за кадром. Берега внимает потихоньку прибой. Я обниму тебя на фоне алого заката. Моя Лейлалу, нежная Лейла. Лейла, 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 Лейлалу, Лейла, Лейла, Лейлалу. Лейла, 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 Лейлалу, Лейла, Лейла, Лейлалу. Итак, сегодня последняя прогулка у нас по этому острову Родос. Сейчас мы находимся в самом Родосе. Место довольно интересное. И вообще, отпуск прошел великолепно. Честно говоря, вот этот последний день, это единственный день, когда выпал серьезный такой дождь. Он был даже с градом, что меня очень сильно удивило. Но даже это и к лучшему. Не так будет жалко улетать обратно в Ригу. А так все здесь круто. Погнали дальше. Climb on board. We'll go slow in our tempo. Light and dark. Hold me hard and mellow. See the pain, see the pleasure. Nobody but you, body but me, body but us, bodies together. I love to hold you close, tonight and always. I love to wake up next to you. I love to hold you close, tonight and always. I love to wake up next to you. So we'll piss off the neighbors, in a place that feels the tears, the place that learns your tears. Reckless behavior, in a place that is so pure, so dirty and so wrong.
heart in the better day, better day, better day. Break it in, fight it all. It's a paradise, it's a war zone. В общем, на Родосе отдыхать очень-очень классно. Это я повторяю уже какой раз. Мне несложно это повторять, потому что на самом деле здесь по-другому ничего не скажешь. По поводу машинки, да, я веду обзоры машин, но про эту машину я никаких обзоров снимать не собираюсь. Но скажу вам так, такого мотора, конечно, для этой машины очень-очень мало. Скорее всего, 1.1 какой-то стоит, я не знаю технических характеристик, капот открыть тоже не могу, на машине ничего не написано, но по ощущению не больше, чем 1.1. Стоит здесь двигатель, в горке тянет с 3 человеками в салоне, просто очень тяжело. Честно говоря, на некоторые горки даже на первой передаче приходится вылазить, потому что на второй передаче она уже не тянет. А так машинка, в принципе, довольно интересная. Вот такая вот. Да, все очень-очень простенько, но у нее открывается крыша. То, что для этого места просто великолепно и шикарно. По-другому просто быть никак не может. Хотя кататься с открытой крышей на Родосе, вот такую вот погоду, как сейчас, это просто невозможно. В такую погоду можно кататься только... То есть в открытом варианте можно кататься только вечером. И только когда не дует. Blue jeans, white shirt, walked into the room, you know you make my eyes burn. It was like James Dean, for sure. You're so fresh to death and sick as cancer. You were sort of punk rock, I grew up on hip hop. You fit me better than my favorite sweater. And I know that love is mean and love hurts, but I still remember that day we met in December. Oh baby, I will love you till the end of time. I would wait 1,000,000 years, promise you remember that you're mine. Baby, can you see through the tears? Love you more than those bitches before. Say you remember, oh baby, I will love you till the end of time. Big dreams, gangster, said you had to leave to start your life over. I was like, no please, stay here. We don't need no money, we can make it all work. But he headed out on Sunday, said he'd come home Monday. I stayed up waiting, anticipating and pacing, but he was chasing paper. Caught up in the game, that was the last I heard. I will love you till the end of time. I would wait 1,000,000 years, promise you remember that you're mine. Baby, can you see through the tears? Love you more than those bitches before. Say you remember, oh baby, I will love you till the end of time. He went out every night, and baby, that's alright. I told you that no matter what you did, I'd be by your side. Cause I'm a ride or die, whether you fell or fly. Well shit, at least you tried. But when you walked out the door, a piece of me died. Told you I wanted more, it's not what I had in mind. Just wanted like before, we were dancing all night. Then they took you away, stole you out of my life. You just need to remember